والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай, إن شاء الله تعالى, дешар ду 21-й, 22-й аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. АллахӀа боху, سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا, баккъалла керстаналла дина болуш болу нах, إن الذين يكفرون, АллахӀ Делан аяташца керстаналла деш болу нах, إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق. АллахӀ Дала бахкийтина болуш болу пайхамарш, уьш бойуш болу нах, цхьа а бакъо йоцуш, царна хӀун хир ду боху АллахӀа, سبحانه وتعالى: ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. Иштта пайхамарш бойу цара. Диканиг нахана юккъахь де олуш болу, нийсо е олуш болу нах а бойу цара. Диканиг де, вониг ма де олуш болу нах, уьш а бойуш болу нах. АллахӀ Делан аяташца керстаналла а деш, пайхамарш а бойуш, диканиг де, вониг ма де олуш болу нах бойуш берш. Царна хӀун хир долуш ду? Дала боху: فبشرهم, кхаъ баккха ахь царна, بعذاب أليم, лазаме хила долу Ӏазапца. СубхьаналлахӀ, жуьгтий къаьстина, Дала шайга бахкийтина болу пайхамарш бойуш хилла уьш. Дуккха а пайхамарш байина цара. ТӀаккха ойла ехьа, пайхамар вер, Дала ваийтина волу пайхамар вер, и мел доккха хӀума ду иза. Тахана, масалан, вай цхьа сурт хӀоттийча, вайн цхьа гӀараваьлла вевзаш волу стаг, цхьа дика стаг, и вийна аьлча, хабар кхаьчча, цхьа чӀогӀа цецвалар хуьлу-кх адамехь. И муха вуьйр ву олий. Ткъа ойла ехьа, пайхамарш бойуш болу нах, церан дегнаш мел чӀогӀа хьулдина хила дезаш ду. Дегнаш тӀехула мел чӀогӀа пардо лаьцна хила дезаш ду церан. Цундела боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: и пайхамарш бойуш, АллахӀ Делан аяташца керстаналла а деш, пайхамарш бойуш, дика нах бойуш болу нах. Кхаъ баккхахь царна, мича хӀуманца кхаъ боккхуш бу? Лазаме хир долу Ӏазапца. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Царна церан Ӏамалш яйна ю-кх дуьненахь а, эхартахь а. Царна цхьа а цара дина долчу хӀумано пайда бахьар дац царна, цара динарг бахьана долуш. وما لهم من ناصرين. Царна къематдийнахь цхьа а гӀоьнча хир ма вац. Къематдийнахь царна гӀо дан цхьа а хир ма вац царна. Дуьненахь цара АллахӀ Делан аяташца керстаналла динехь а, пайхамарш цара байинехь а, амма эхартахь царна гӀо дийр долуш цхьа а хир вац. Цигахь лазаме хир долуш долу Ӏазап схьаоьцур ду цара. Ткъа цундела цу керстанехан некъ бу иза, диканиг де, вониг ма де олуш болу нах байар. Уьш муха бойур бацара цара? Пайхамарш бойуш хьабаьхкина хила болу уьш. Шайга Дала бахкийтина болу пайхамарш бойуш хилла цара. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вен гӀиртина уьш. Керист нах гӀиттина, жуьгтий а гӀиртина. Цунна сихьр а дина, и вен гӀиртина, дӀовш малийна вен гӀиртина. Делахь Дала ларвина пайхамар, عليه الصلاة والسلام, церан зенашах. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. والحمد لله رب العالمين.